selleks nüüd. Võib-olla saan vist teist kuulda midagi. Yeah.
telefoni. Tubli! Teeme nii, siis ei, jah, ma võtsin, et siis on palju plaani. Et kui midagi muutub, siis ta võtta peada. Kokkuvõttes täna oleks tegelikult saanud, on ju? Kui oleks kuulnud, nagu täna oleks täna olnud. Ma ei tea, kus on nii kaua. Ja mina pole kuulnud. See isa ja need otsid ära. Tubli, tubli, tubli! Ja kandis tahab ära juba. Sina tahtsid Martus oleks. Juba! Bye-bye.
rusika. No on ju, vaata. No nüüd oma! Sellepärast tema ongi kohtu mängu. Räägin, vaata, ta on seal kohtu. Hästi! Minul on see kohtu. Tubli, vaata! Ja, see oli nüüd, mille kui Marta teeb. Minu on kutsunud Marta ja Tallinna. Sina! Ma tean! Ma tean! Ma
Ilma ja veel Viljandiga. Meil on kõik kolm mängu täna Viljandit. Mul lõppesid otsa. Ilus! Hakka luuletusi. Ma olen vastu. Ma olen vastu. Ma olen vastu. Ma olen vastu.
Peale seda. Kumma platsi peal? Siin. Siin. Yeah.
saad mängida.